Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marita salutna. Salam. Hujah madihita hatani debata na tersurat di Evangelium Yohanes bidu 10 memuka sian ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 lalu. Parmahan nadingga doang goau diseahon parmahan nadingga nido hosana humokop akka biru-biruna alai anggona niupaan naso parmahan situtu naso napuna biru-birui diida pero babiat ditadikod do biru-birui lau maporus gabe di soro babiatima biru-birui jala dipaccarakon ai si pangagaji do ibana naso sumarihon akka biru-birui ahudo parmahan nadenggan hutadda do akka nadiau jala ditadda nasida doau songon amai na manadaau jalaau manada amai jala huseahu do hosakku humokko biru-birui adong dope akka biru-biruku na asing na sosian baraon ikko doho do akai togi honokku tangihon na nasida do suaraku dungi gabe sada punguan mai jala sada ma parmahan ala nyondo ubay dihaholongi amay yau ala hulehon hosakku asa jala okku imuse dang adong na mabuati sianau sian lomok doi hulean na marhuaso doau mangalehon na marhuaso doau majalo muse ima pati na hujalo siadamang ido sahatna ari nauli ari naringgan ari nagoklas niroha ari sadarion minggu jubilate this is the day. Hari ini adalah hari yang dijadikan oleh Tuhan. Ariodo na jinadihon ni Jehovah marlas niroha jala marulupulu mahita disi. Ia le Jehovah sai manupa maho ia le Jehovah sai homa mabain majadi. Jala di minggu jubilate sadarion di minggu dinaikon marulupulu sadok tanon tu Jehovah pada minggu di mana seluruh bumi harusnya bersorak-sorai kepada Tuhan, minggu jubilate. Saat tuhita barita nauli, barita nama cayuli si tutu, ima paboa na adong dihita sahalak parmahan. Parmahan nadenggan situtu na tung sikop gembala yang baik, yang sempurna dilihat dari semua sisi. Dia adalah gembala yang sempurna. Yesus nama do audo parmahan naringgan. Akulah gembala yang baik jala ido nagabe topik di minggu tasadarion. Yesus do parmahan naringgan. Yesus gembala yang baik. Tuhan adalah gembalaku. Takkan kekurangan aku. Dia membaringkan aku di rumput yang di padang yang berumput hijau.
Dia membimbing aku ke air yang tenang. Dia menyegarkan jiwaku. Dia menuntun aku ke jalan yang benar oleh karena namanya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya. Sebab Tuhan besertaku. Holam mabigi lagupe terlumubi mangedehon nungatung lasroha. Sonang pikiran. Dame daging dohot ate-ate. Holam mabigi terlumubi molo mangedehon. Songon namago sude akka hamaolon di bagasan parngulunon. Tinggal akka persoalan. Nanggo apala di momen songoninyan tahilala haulion di parngulunon. Kekuatan dan harapan memenuhi hidup kita. Tubuh, roh dan jiwa kita penuh dengan damai sejahtera. Energi positif dan pengharapan mengisi kehidupan kita. Kaido na kaningan topik di edemuna te di kor. Ama pena, ina, do takapungan kor. Namang edehon. Jehovah si permahana. Tuhan adalah gembalaku. Dan ketika kita dengan keyakinan penuh mengatakan ini, menyaksikan ini, maka itu akan benar-benar terjadi. Kita tidak akan pernah kekurangan. Au agak jarang do huhilala songon nakurangan. Agak jarang. Bukan karena banyak uang. Bukan karena kaya. Bukan karena jabatan. Bukan karena pengetahuan. Alai sian naposoro pena. Nunga say nirimang-rimangan taringot tu parmahan na ringganon. Parmahan na burjuon. Jadi tiki mahasiswa di STT HKBP tahun 90-an. Mulai tahun 90 sada, 190 ono memahami marsiajar teologi ya. Di pematang siantar. Jadi sebulan ikut mulai doi bang. Tuhuta. Mangalak balajo. Jadi mulai siatar ikut sore pena asa gue mulak. Ala jolo adong tugas. Nya ke mahasiswa. Terutama kebersihan kampus. Jadi ikut pemal dong saya jolo makan siang. Sore pena. Seperluasan. Merbus. Laut tarutung. Adong gua mau kapal siatar teh. Siantar men. Ya. Anak Medan. Anggua ka nasikitan takas do di botol. Songo dia situasi kondisi ini. Perluasan. Olo do mobil naik tumida pe nang diarahud do basa masuk tu si. Abi nang tu tarutung kan. Atau boto kondisi di si kan. Jadi buat hari pena. Bui borhatsian siap perluasan. Saha madisipang tuhutanami sekitar jam 8 manang jam sia malam. Golap. Jalai ko merdala do pena 3 kilometer. Tiki tobak-tobak go pena. Songon salak na poso iba, sa itu budo biar niroha. Apalagi adong gua cerita-cerita sepanjang jalan, nama dok, molo apalagi di jabatanian non, ditiki melewati binangai, somalna saya adong do di si jongjong perbajuna botar, ubuk ngape mas saya botar. Kalau mabigi bakal ngitir-hitir kan? Ngitir-hitir. So binoto manang naisi. Jarang minoto manang natutunong. Jadi siya si panging sa tuhuta ngapitor di gohibiar. Ngapitor di gohibiar. Alay niya pulang maroha. Niujima marete. Hulan Jesus do bandong aku.
Aiba napasona kona. Igor sonang gorohai. Igor manisi doa kabigui. Mularung bigu. Igor songon nati urdo dalani. Hirana marmata pat ni bai. Alailam ni hudusma namar dalanon. Utunga dang apalah yau madabu. Dang pemer batu-batu. Jadi ni lalado memang hirana di tiop Tuhan itu tangan niba. Madalani dalam nahudomi. Somalna atar 40 tu 45 menit ma perjalanan sesipang itu jabu nami. Alai hirana buido 25 menit. Sahak mari jabu mau lihat tema Tuhan. Mau lihat tema. Praise the Lord. Puji Tuhan. Haleluya. Jadi mulai sini lampinar siajaran ma. Tuhodo. Nasai dipermahani Tuhan itu nguluni ba. Epistel nakaningan sian Psalmen 20 Epistel nama saya tarbaritai. Na ginuriton ni sahalak pemimpin partugi, na malo, na bisuk, na gogo, na tarbarita sepanjang sejarah Israel. Dari dulu sampai sekarang yang bernama Raja Daud. Diguriton Psalmen 20. Taringot tu parmahan. Naong di parsiajar ibana doe sian siete hetehonna. Akamang doh tinang dari masa kecilnya. Ai ibana pe parmahakedo. Jadi dia tu si ibana do lapatan ni namarmahan. Mulai sadadanak. Jadi molo tajahado sian buku sada Samuel, khususnya sada Samuel 10 itu di orang do di si kisah ditiki naik komar porang Raja Saul do pasukan Israel mangalo panglima besar Palestin Goliat. Na pola ikom mabiar Raja Saul akahitir mau ditodit. Mereka tidak mampu berhadapan muka dengan muka. Diingot si Daud bajar do ibana tikini. Songo parmahan ibana. Nunga hea ibana mengadupi babiat. Nunga hea ibana mengadupi gopul. Jala dipakai lalahon ibana. Nasai di dongan Tuhan itu ibana. Nunga hea ibana apala di jolo ni pamangan ni berhati. Kayak mau satu siap kamang do tinang. Anggo ya sahat dang mangulu besonari kan. Anggo si Daud ngaya sahat tu si. Doh di jolo ni bebeni gopul. Beruang. Yang setiap saat bisa mengoyakkan lehernya dan memakan tubuhnya. Jadi alam biar Raja Saul didok si Daud mah. Loas maau Raja Nami mengadupi si Goliati. Ai molo di palua de batau sia sisilon ni babiat. Doh sian sisilon ni gopul paluon na doau sia tangan ni halak Palestini. Borha maho ninna Raja Saul. Diliam mapaheanna pakaian perang, diberikan pedangnya, diberikan topi, diberikan perisai. Nasohia dipakai ibana, gabe boratam ma ibana, ido ibana dang rikot dia blokon. Dibuka. Artinya itu apa? Pakaian pelindung senjata yang dari dunia ini saya tidak bisa andalkan. Saya akan berangkat hanya mengandalkan Tuhan.
Kata apel dui buat ibana. Abalang. Dungi di buat ibana 5 batu na Mehmet. Jala dia dopi ibana ma si Goliat. Dohot tentara ni halak Palestin. Dihuton aka tentara ni Israel ma ibana. Menek rohani si Goliat mamereng ibana. Biang do ibana dirajumi. Ay songonom mamenek na nalirpohodo biang horo mengadupi hami. Alay do ibana. Moloho Goliat mangasaho si Jato dohot hagugon ni Portibion dohot hagugonmu. Alayaw mangasahon goarni de bata. Na pinalialiamido ang mangadupiho. Laos dibuat ibana ma abalang na. Laos dia balang ma. Ho nama tu si majujung ni. Si Goliat. Laos piak. Kalpang. Marlarian ma mapurus ma. Aka tentara ni Palestini. Israel menang. Bersorak-sorai. Jadi masay di paingot-ingot si Daud. Ditikimasa alas ni Roha. Ditikimasa arsa ni Roha. Ditikigali bana. Ditikiguguy bana. Dakki adi halupahon ibana. Pabua jauh bado. Nasay toktong maparmahani ibana. Ido na buhay tabereng ng siyan epistel di bagasan sa Darion. Alay di evangelium lam dipatakkas ma sosok parmahan. Siapakah gembala itu? Sosok gembala yang sempurna ada dalam diri Yesus. Sang Mesias, Sang Juru Selamat. Dialah satu-satunya pribadi yang dengan sangat meyakinkan mengatakan, akulah gembala yang baik. Audo parmahan nadinggan. Audo parmahan nadinggan. Jala di patuduhon ibana. Songo dia do parmahan nadinggan. Parjolo di patorang Tuhan Yesus kontras ni parmahan nadinggan. Ima parmahan nasodinggan. Parmahan upahan. Si jalo gaji. Marmahan ibana ala nadigaji do. Jadi di dok Tuhan Yesus. Ditikiro babiat. Mabiaron. Maporus. Lari. Dan dia tidak mampu dan tidak mau mengambil resiko untuk menyelamatkan gembalaannya. Dan oleh ibana berkorban. Jadi Roma babiyati maporus maibana lari dari tempat domba-domba itu. Dan saat itu juga harimau, singa menerkam domba-domba itu dan mencerai-beraikannya. Dan adong na mangurupina sida. Marmatean, maragian, durus mudar, asinay roha mamereng akka biru-birui, ay sorong na mangurupina sida. Tabo to ma, songod dia do hagalion ni biru-biru. Holan paluaho diri na penaktar baheca. Alanido masarikot parmahan dinasida, parmahan naburju. Alay yanggo parmahan naginaji dangolo ibana. Ay didok rohana. Loja angku diringku setambani gajingku ina kan. Iya.
Ya pola luja ku diriku sota bani gajiku inna kan. Tu sadama inna kan. Hola gaji do dipikir. Gaji, upah. Dia tidak peduli keselamatan, kesejahteraan dari domba yang dia gembalakan. Omma naginoaran, parmahan, upahan, dan dengan nasida. Jadi umat tipikal ni pemimpin. Manang gembala. Mula tarajumi gembala parmahan song pemimpin. Umat tipena. Narikot di ibana ima gaji. Upah. Keuntungan. Reward. Nama. Bila penting dia jadi terkenal. Karena dia menjadi seorang pemimpin. Kehormatan. Dohot akka nasarobang dohoti. Padahal sesungguhnya hatinya, jiwanya, pikirannya tidak ada untuk memimpin. Dia tidak tahu mau di mana, mau kemana. Orang-orang yang dipimpinnya ini dibawa. Dan diboto. Neng tu dia do buanon. Si hatoro panon. Dan diboto. Ibana dia tidak punya ide. Dan komitmen. Untuk itu. Narikot di ibana ima. Buinyan berfoya-foya. Bui dapat akah kenikmatan dunia. Jala gurang do. Akka pemimpin manang gembala. Nasongoni. Gurang do akka gembala upahan. Songon nanirok ni Tuhan Yesus naso peduli. Di kesejahteraan ni akka jolma. Nani uluhon na. Molo marsahit na sida. Dang pola di parrohahon. Molo marukil na sida. Dak pola lau rohana tu si. Molo arong hamaolon dia dopi akan ani uluhon naon. Dang maniak ate-atena. Molo parmahan na denggad do. Molo marsahit akan ani uluhon na. Maniak do ate-atena. Lungun rohana. Jala bainon na manasa na tarbahesa lau mangurupi. Mengangkat harkat mereka. Mengangkat martabat mereka. Ido molo parmahan nadinggan. Garita he. Songon na pinatorang ni Tuhan Yesus. Gembala yang baik memberikan nyawanya bagi domba-dombanya. Memberikan nyawa. Mangalehon hosana. Akamang do tinang. Moloradi mangalehon hosa ahabena solehonon na. Adong dopena solehonon ni Tuhan Yesus tuhita. Molodung rade iba na mangalehon hosana. Hepeng na. Apas di leonon nanungi. Jabuna. Nga leonon nanungi. Jabatan na. Nga leonon na. Asal maboy malua. Biru-biru kon. Asal maboy selamat. Akanahu parmahanon. Yesus akan memberikan segalanya. Hartanya. Waktunya. Pikirannya. Kemampuannya. Segala yang dimilikinya. Apa itu artinya? Artinya menjadi gembala itu butuh totalitas. Dan boy na setengah-setengah hati. Bukan yang suam-suam kuku. Harus bahasa Indonesia, bahasa Batak ini suam-suam kuku. Dangol-dangol sisilon. Gua akan itu nih gua takas sudah dibawa tuh. Dangol-dangol sisilon. Dang boy na dangol-dangol sisilon. Nagabe parmahan.
Kalau orang yang mau mengatakan saya bersedia menjadi gembala, dia harus mengatakan siap. Siap mati juga. Unang Holland siap salah. Siap mati juga, harus siap. Itulah yang mau memberikan nyawanya, artinya segalanya yang dia miliki. Dan Yesus mengatakan itu bukan teori saja. Bukan omong kosong. Bukan NATO, no action, talk only. Lain di mulut, lain di hati. Bukan. Yesus benar-benar menghidupi itu. Di hanguluho Yesus doi nani dok nai. Apa yang dia ajarkan dia hidupi, apa yang dia khotbahkan dia hidupi. Sebagaimana diungkapkan oleh mantan eporis kita, Dr. Justin Sihombing. Hanguluhon ma jametami, jala jametahon ma nahi nanguluhon mi. Itu yang disampaikan Dr. Justin Sihombing. Jadi Yesus benar-benar memberikan nyawanya demi domba-dombanya. Dia rela menjadi tebusan untuk keselamatan para domba. Untuk keselamatan amang inang. Untuk keselamatan saya. Untuk keselamatan kita semua. Dia mengorbankan dirinya. Dan dia ingin supaya tidak seorang pun dari antara gembalaannya itu yang hilang, yang mati, yang sakit. Bahkan Yesus sudah memikirkan para calon, dalam tanda kutip calon domba yang ada di luar kandang. Bahkan untuk generasi-generasi yang akan datang. Jadi 2000 tahun nasal pubena ngarohot kita disarihon Tuhani. Disarihon Yesus. Alana parmahan naringga doi bahana. Sungguh, Yesus adalah gembala yang baik. Alan ini akan nomor tua doa kita sudah kamang doa tinang. Kita adalah orang-orang yang paling berbahagia. Orang-orang paling beruntung. Sudah kita napungu di bagas joroon. Gokwida gerejaon. Di son do digijang. Di balkon. Songoni dohot akka nama dohoti ibadahon secara live streaming. Manang merhiti akka media nasingan non. Sudah kita jolma nomor tua. Orang-orang yang paling berbahagia. Karena gembala yang baik itu telah menganugerahkan kepada kita semua penghapusan dosa, keselamatan dan hidup yang kekal. Denggado iko paingot-ingotot tadirita taringot tuhasitonganon. Tapaingot akayanak kota. Tapaingot akarongatta taringot tuhasitongan. Na jolma nomor tua dohita saluhuna. Tanpa terkecuali. Karena sang gembala yang baik itu. Di bagasan partikyasonari, adong do sada ede nama saya tarbarita, na jojot di dehon, dia ka event ke Kristenan, judulna Goodness of God. Ya ada bikihamu? Tahu kan lagu ikan? Goodness of God. I love you, Lord. You know kan? Na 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 na.
I love you, Lord. Oh, your mercy never failed me. All my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Kucinta kau Tuhan. Kasih setiamu tak pernah mengecewakan. Setiap hari aku ada dalam genggaman tanganmu. Sejak ku bangun dari tidur hingga saya membaringkan kepala. Ya, aku ingin menyanyikan kebaikan Tuhan. Sepanjang hidupku, Engkau telah setia. Sepanjang hidupku, Engkau demikian baik padaku. Dengan setiap hela nafas yang aku mampu, ku ingin memuji namamu. Aku mengenalmu sebagai Bapa, sebagai sahabat. Aku hidup dalam kebaikan Tuhan. In the goodness of God. Diha burjuon ni debata. Diha dengganon ni debata. Amang do tinang. Molo di ngulu muna. Burjudo Tuhan ni. Burjudo. Yakid doamu. Dang ragu be. Luar biasa. Molo aka jolma nama dok burjudo Tuhani di ngulu napi burjudo. Burjudo itu ronganna. Burjudo itu tetanggana. Burjudo itu keluarga. Burjudo itu rongan sauria songang kamuna akan burju. Ainunga di pakilalahon haburjuon ni Tuhani saleleng nguluna. Adonggo kisah, the story of footstep, jejak kaki di pantai berpasir, manang pantai pasir putih. Di dok, adong sahalak perempuan na berkesempatan pajupang dohot Tuhani. Adorak somate ibana. Dibering ibana ma di jejak kaki di atas pasiron. 2 pasang pat. Berarti 3 pak me. 2 pasang pat. Berarti 4. 2 kali 2 doang kan. Itu. Jadi dibering iba nama di tahun-tahun kehidupan na adong 4 paton. Odo jejak kaki ini. The footsteps. Alay di tiki-tiki tertentu. Hola 2 pat. Di rimang-rimang iba nama dung mamereng sejaraon. Di tiki hola 2 pat di soma na marukilaw. Di tiki oma marujung ulu na torasyo. Di tiki oma ditinggal ho suami kuaw. Hola 2 pat. Alani mga lualu maibana tutuhani didok masongonon. Tuhan di tiki masa parukiloni di pasoboro ape hola nau merdalan. Kuasa ay hola 2 do pat disi hanya sepasang kaki. Berarti hola 4 do na mardala disi.
Alay didok Tuhan ima, didok Tuhan Yesus. Dang songoni, nasala do. Ay dang bogas ni Pak Mui, bogas ni Pat Tudoy. Ay ditiki marukiliho, dang huluaso mardalan rabdoh tau. Huwabing dohonin na. Ditiki kehilangan suami ho, dakuluaso mardalan huwabing doho. Ditiki ditinggalhon na torasmu ho, dakuluaso mardalan huwabing doho. Diabing Tuhani dohita. I have been held in your hands. Saya dipegang di telapak tangan Tuhan. Itu kesaksian ni laguan yang sangat menyentuh. Alani pos maroham amang doh tinang. Pos marohatta. Adong do permahan nadinggan. Kita memiliki seorang gembala, satu gembala. Satu gembala yang baik. Gembala yang baik hati yaitu Yesus Kristus. Yang memperhatikan kita setiap saat. Maparohaw kita ganup tiki. Arian, doh borngin. Tikilas roham, doh tiki marsakko. Terlumo bima ditiki marukil. Ketika saudara menganggap, merasa tidak ada yang peduli. Tidak ada teman saya, tidak ada sahabat saya. Tidak ada tempat mengadu. Bahkan ketika saudara tidak mengadu kepada Tuhan, Tuhan menghapus air matamu. Tuhan menghapus air matamu. Tuhan memberikan penghiburan kepadamu. Yakinlah, yakin. Au ngajujut dia kuala aminongi. Song salak padita. Songon sol mana somal. Mengadupi ragam nyaka hamaulon. Dohot tantangan dalam kehidupan. Terkadang fitnah, hinaan, ejekan. Yesus, sang gembala yang baik, ada senantiasa dan dia setia. Kita do sipata na setia kamang do tinang. Ido, kita do na setia tu ibana sipata. Ang ibana, sang gembala yang baik itu setia. Alani, unang mabiar, unang tahutan, pos marohatta. Ayarong do dihita permahan na denggan roha. Yesus si palua. Alay di sisi nasing. Rikodo di bagasan partikianon aka parmahan. Parmahan na dinggan. Dang parmahan si jalo gaji. Alay parmahan na burju. Gembala-gembala yang baik. Pemimpin-pemimpin yang baik. Karena memang realitas menunjukkan. Sangat banyak gembala-gembala yang tidak baik. Gembala-gembala yang hanya memikirkan diri sendiri. Yang hanya menginginkan bulu domba dan daging domba. Mereka hanya ingin menikmati daging domba. Menjual bulu domba. Memperkaya diri sendiri. Mangahut holat tu dirinya. So peduli diaka na pinarmahanna aka nani ulihonna dan peduli. Ini sangat menyedihkan. Alani macai rikot aka parmahan na dinggan. Naburju. Sudedo hita dalam proporsi tertentu sebagai parmahan. Boedo pemimpin perusahaan. Parmaha di Huria.
di organisasi tertentu, di keluarga, guru, arong guru, kurang guru na burju, kebetulan aku anak guru do. Ada orang untuk ngaka guru na super peduli, apakah anak ini pintar atau apa, bahkan masih mau menggunakan kekerasan, kata-kata kekerasan, masih mau, tidak peduli akan kesejahteraan anak itu. Dokter, ada orang burju dokter kan? Molo dokter na burju, apalagi molo songo di huta, ibu na pasugit. Na isuku jolma, na perjolo, dan soal hamaloon na. Maloro iba na nina. Arong sa tayo dokter, manang na paramedis arong? Alay na perjolo na sida, na burju do dokter iba nina. Pasir ako kamu na burju, molo maruwa tiba perjolo tu iba na, nang perjolo do kon, arong ngehepeng mo dangin na. Igur diubati donin na. Jala, dokter na burjuon, kolam makatay pa iba na, nga malum sa to nga sahit na. Ido kan, arong gusto niya ka dokter kan? Apalagi nga di jama si majujung ngay, ay sorok sahit mo na kan? Ay gurta ba malum matong kan? Alay, molo, permahan upado iba na, dia ingin cepat-cepat meninggalkan tempat. Mulu wering ko siya sa imon, tinggal 2 bulan na nama waktu minna kan. Na 2 bulan na pinagsahabi na, ngay tewas. Orang mulai kiba na to jabu, tuluarin na nga mate. Ay nga si terus pikiran na kan. Ay nga ko dokteri. Mulu wering do sa imon, 2 bulan na tewas na mawain na masih kan. Alani pabulus matang yang muin na masih kan. Ini mau cepat-cepat mengirim dia ke surga ini. Utung mulut surga ti. Alai bolo hita kan, yakin do hita surido hita masuk surga kan? Yakin do amuna. Mula apa na 100% yakin do masuk surga do aduan. Mula amurong binaragu. Tak pola be kan? Daong. Tapi jangan cepat-cepat pergi ke sana. Iya, ada waktunya. Tunggu aja, sabar aja. Dan selama ada di dunia ini, jadilah parmahana naringkan. Jadilah gembala yang baik. Molona toras, burju-burju mamu tuak kada danaki, tuak kaya nakoni. Holong rohamu na tunasida. Jadikan anak-anak sebagai prioritas. Cintai mereka. Unang mga piyan mamereng halak. Anong nga kanatoras yung ni? Majalor rapot anak na. Dapat dunya 10 besar, alay songgaki do pena. Ho! Sumelin otom, loak mo, roam, minamusay kan. So binoto sa diyo tuho. Abi ba nung manubuhon? Binereng anak ihalakan, malo-malo, ganteng-ganteng, pistar-pistar, juara saya kan. Dia lubu sudah juara saya itu. Itu tidak mungkin, semua bisa jadi juara 1. Alai parsito nga pedadanaki komaloro hamu. Amang, buru, saya sangat bangga samamu. Kaulah yang terbaik. Kau masa depanmu sangat cerah bersama Tuhan Sang Gembala itu. Bapak dulu adalah masuk 10 besar paling bawah. Alay sukses doin na kan? Unang si padok ko na tong mulaw, tiki sekolah na jularo, na jago dari kelas. Unang si padok ko to kadadanan sa kan? Utong mulo to ho. Palagi mulo sa to ho kan? Jadi ikon mau lihat taruk tuak kaya nakotai, kaulah yang terbaik yang diberikan Tuhan kepadaku. Palos ni woto hamu doha, kamang do tinang. Sarupa do balos nanon. Dokono ni dadana kima. Pak, ma, kaulah yang terbaik dalam hidupku. Kaulah orang tua terbaik yang pernah saya kenal. Kaulah idolaku. Nang dokonon na, binereng orang tua ni halakan
Mermersi do mengantar anak konda tu sekolah. Lah sepeda motor pe suarong ina mo kan. So tuk sepeda motor pena hamule tu ni anak kotaidoi molo tahaholongi nasida. Tatangiyakon. Martangiyak kamu ganu borngin, ganu manugut. Jahamu almanaki. Mula boy, mula non. Ati beha. Dang diboto da danakiro pena lagu. Jehovah si pormahanau. Dang tagamon hurangan au. Laos jahamu. Hatani debata. Sian Mazmur. Psalmen 27. Asalampos rohana sida. Dipadongan yun ni Tuhan. Jala, baik kamu, sudi natar baik kamu nak kamang do tinang. Lau pasikolahon, anak kay anak kotay. Natuari rotuson sa pesawat tau dongan narosyet tuba. Dongan na masih ada di pesawat do. Alasabang ko kami kan. Jadi, tu dia mo amang do tinang ni suami istri lagi. Tu Jakarta. Lau marhua mamereng keluarga kapahupuin na kan. Jala si nomor 5 lau wisuda di Yogyakarta na. Jadi gambar dana kini ku. Walu amangin na. Walu. Itu. Hibat doa mati niku. Sonarion akan atoras. Dua pe ngemebir na sida niku kan. Sedia benon alangon nina. Sedia benon pasikolau ni. Habi onda walu anak ngai. Siya do sude sarjana. Di pasikolahon akai anak nai. Ai mada akar dan ako pena soni do nasida. Ngasai be dua maksimal 3 inna kan. Ai sedia benon alangon ni na kan. Molo na julo tong dak pala begitu pusing akan itu ai. Molo disukun dongan na pajupang nasida manang natulanga ito. Ngabiga tayo dan kinin na kan. 5 inna buharo kabar nasida inna songon dia dolus na dolus na boleh doko songoni mangoluma inna do idolus ni na tua na jolo songo tong idoko kamu sehat segar nasida rang songon dolus na mangoluma inna tong kan jadi mangoluma na walui na sapurui akabere monai tangya ko madai to inna do aini marhaposan tu Jehovah. Unang mabiyar hamo kanatoras. Lau pasikolahon akada danagi. Ingot tamuna prinsip ni halak batak dang alani hamoraun uban nabuhi marsikola. Tapi karena tekad dan keyakinan. Ugogo pe macari. Arian nang bodari. Lau pasikolahon geleki. Da ikon marsikola sa tibo-tibona itap ni natolap guguki ido jadi ido mentalitas ni hitabatak alan ido gurang akabatak sarjana master doktor profesor dohot akapengacara gurang galak batak dia akapengacara no aing bahkan di sidang MK kalak batak gue yang natampil gurang isi hebat tiba do. Songoni do dia ka profesi nasing itulah. Alai si hamulai honot tame. Jadilah gembala yang baik. Orang tua. Jadilah gembala yang baik. Yang senior. Jadilah gembala yang baik menjadi teladan. Dan saya yakin. Posdor aku yang musuh dia kamang do tinang. Gabe akka permahan dading gaduha musudi. Amin. Bereng sonda berjur-jur musudi. Minar-minar roh bereng bohimuna. Dang arong nanggo sahalak na murhing. Dang arong na modohodok. Dang arong na kriminal. Alay sipil do sudi. Las maruhatate. Kamang do tinang dah. Hirapas do satu ngajum jamitai. Unang dito kamuna pendahuluan sinakaningan.
Jadi mula mahita di bagas alas ni roh do tolopolop, jadilah gembala yang baik, Tuhan akan menyertai kita. Amin. Tapasada marohata martangyak kita. Upuji hupasangap hami ho ali Tuhan pardenggan basa. Las situturo hanami di bagasan minggu jubilate, naik komarulupulup to dinami, dohot sadok portibion, memuji pasangapoko. Nung asahat tuhami barita nauli, pabu adong do parmahan nadinggan, natoktong manarihon hami, mernida hami, mangapuli hami, marguguyhok kami. Tuhan perguguy hami makaporsiai. Jala di juhur hami ganup, hobar tu talenta, posisi, proporsi, na nilihon mo tu hami. Ajari jala pergugoy hami. Asa gabe parmahan na dinggak kami. Parmahan na burju na serep roha. Na manugunugu na ho parmahani hami. Diaik na sonang tu japalan na uli. Tuhan tuhoro pasaton nami huriamon. Hagabe silipi. Long di pararho. Luar biasa. Di lingkungan huriamon. Di distrik Walu dekai. Di sadok hakabipi. Gabe pasu-pasu. Kudang kena burju. Siya tonga-tonga ni parhalado. Do ruas ni huriam. Sai pasu-pasu ma. Jala parar toktong nasida. Pasu-pasu parar kaparhalado. Lao marmahani di tonga-tonga ni huriamo. Di sektor marsada-sada. Unang adong di pasok bunasida nanggo sa halak namago siya biru-birui. Nasoroto gareja doto akaulaon ni Hurgia. Ajari na sida mga luluy. Asa diluluy na sida to akasurut-surut kota. Tuinganan na sida mangula. Tuinganan na sida marukil. Paborhat akaparhaladom. Lawar mahani na sida. Tuhoro pasaton nami. Naposom. Inanami inang padita. Yohan bay burupajitan rabdo keluarga. Saya pergugoy na sida tuktong law marhuwas, marmahan, marhaladui di tonga-tonga ni Huriam. Saya pergugoy secara khusus na posom amanami uluan ni Huria. Amang padita resot, padita tupal si Mamora, rabdot keluarga. Naong saya dipararho Tuhan, law marhuwas menginspirasi, memimpin di akka ulaon di tonga-tonga ni Huriam. Jala di bagasan partikyanon di Huria hakabipi silipi resot silipion. Sayho na maparsahalay madongani toktong na posomon. Laho manugunugu akaruas ni Huria mulai sa namemet sahat rodi na matua. Toktong mabayan na posomon menginspirasi bersinar di ganup pakkobasyon na. Sahat di tangan mo mahami salu na. Tangihon hami marhiti Jesus si palua hami. Amen.